Hello, sabke swagat ase Hornbill TV te. Moi Soyang Raising, etia la khobor janaule. Eastern Nagaland People's Organization khan laga Frontier Nagaland mangya opor aji ENPO delegates khan Central Sarkar pra tinta member committee constitute kura kuntu advisor North East AK Mishra pra head kuri tai khan Guwahati te log paise. ENPO sources pra Hornbill TV ke koise center pra tai khan laga demand upor blueprint dise aro tai khan with the blueprint to study kura piche te Central Sarkar ke kotha dibo koise. Etu blueprint tu sai piche te tai khan manzur hua nai koile aro negotiate kuribo koise sources pra aro koise separate statehood mangya te Central Sarkar pra acha hi ase hoile bi tai khan kotha mila laga upor ase koise. ENPO pra bishi deri Nagaland pra statehood alag mangi kena ahi ase. Etu nimite tai khan recently khotom hua Hornbill Festival te bi participate kura nai aro ahibole laga state election te bi participate nakuribole faisla loi kena ase. Eastern Nagaland te seven tribes ase aro etu area pra 20 assembly seats ase. Union Home Minister Amit Shah pra aji conference dise ki BJP tu Tripura te two-third comfortable majority te wapas power te ahibo koi kena 2023 assembly election te. Union Home Minister Amit Shah kun pra BJP laga Jana Biswas Yatra tu North Tripura district laga Dharmanagar te flagged off kurise, koise ki ruling Bharatiya Janata Party pra Tripura kun tinta lamba decades communal misrule te thakise, etu pra free kuri dise koi kena. आपका प्यार है वो बताता है कि अगली सरकार भाजपा की बनने वाली है। सरकारों के काम के आधार पर ही जनता का भरोसा जीता जा सकता है। मुझे याद है, 2018 में मैं पहली बार त्रिपुरा आया, मेरी बहुत बड़ी सभा हुई थी और उसमें 11 लोग उपस्थित थे। कितनी बड़ी सभा हुई थी? 11 लोग उपस्थित थे। मगर हमने तय किया था त्रिपुरा को एक कम्युनिस्टों के कुशासन से मुक्ति दिलाएंगे। हमने तय किया था कि कम्युनिस्टों के शासन को उखाड़ कर फेंक देंगे। और मैंने ही नारा दिया था, चलो पलटाई और त्रिपुरा की जनता का हमेशा भारतीय जनता पार्टी पर ऋण रहेगा। चलो पलटाई के नारे को आपने सार्थक किया और भारतीय जनता पार्टी की सरकार। Amit Shah koise ki HIR model of development kuntu PM Modi pra 2018 assembly election noha age te promise kurise, etu tu deliver kurise koi kena chithi aro spirit kuntu duita successive chief ministers Biplab Kumar Deb aro Dr. Manik Saha pra Union Home Minister pra state sarkar laga achievements khan praise kurise aro PM Modi laga vision North East develop kuribole laga te emphasis kurise. Chief Minister Dr. Manik Saha, Deputy CM Jishnu Dev Verma, ex CM aro Rajya Sabha MP Biplab Kumar Deb khan bi event te present thakise. Union Minister pra duita yatras flag off kurise, North Tripura districts Dharmanagar aro South Tripura districts Sabroom te para upcoming 2023 assembly election te BJP campaign te pra. Etu duita yatras pra 1000 kilometers cover kuribo Agartala January 12 tak te ahi pabo karne. BJP National President JP Nadda bi etu concluding ceremony tu attend kuribo. Khasi Students Union khan General Secretary Donald Thaba aro KSU North Khasi Hills District Units President Ferdinand Kharkamni khan pra led kuri kena Union Minister for Agriculture and Farmers Welfare Narendra Singh Tomar tu College of Agriculture Kyrdemkulai and ICAR Umiam visit kura humai protest ekta rakhishe. Kyrdemkulai te Central Agriculture University set up kuribole laga proposal state sarkar pra dia tu set up kuribole laga demand kuri kena. Union Minister Narendra Singh Tomar tu aji Agriculture College Kyrdemkulai te administrative unit aro academic block inaugurate kuribole karne ja thakia ase. Aro Umiam laga ICAR visit kuri kena North East Krishi Kumbh 2023 inaugurate kuri kena institute laga 49th foundation day tu celebrate kuribole ja ase. Hoile bi Union Minister ke strong protest pra welcome kurishe Khasi Students Union laga leaders aro members khan pra. Union khan pra placards aro banners khan display kurishe Central Agriculture University laga status demand kuri kena. CAU! We want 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 CAU! Mar ïoh jingtip ba kin pynmih noh da ka College of Agriculture ha jaka jong ka Central Agricultural University ngi la pynlong na ka liang ka seng ka jingïakhih hangne haba ngi la pynkylla ka kyrteng ïa kane ka COA sha ka CAU. Te hadien nangta nalor ka jingïakhih ngi la pyrshang ruh ban ïakynduh ïa ki myntri napoh ka sorkar pdeng kiba dei peit ïa ka tnat rep, tnat riang. Te ngi la leit shapoh Delhi ha u snem 2021, ngi la ïakynduh ha katu ka por ngi leit ngi rah artylli ki mat, kawei ka dei na bynta ba ngin ïoh Vice Chancellor dei Khasi hapoh NEHU, bad kawei ka dei ban pynkloi noh marmar ban seng ïa ka CAU ha jaka jong kane ka COA. Ngi la leit sha Delhi, ngi la sah katto katne sngi ngim ïakynduh. Bad ka dei ba ka dang don ka election jong ka Assam te u minister, Union Minister u phah wad noh ïa ngi shapoh Guwahati. Ha por ba ngi leit shapoh Guwahati ngi la ïoh ban submit ïa ka memorandum. Bad kata ka dei ka memorandum kaba ar, ka memorandum kaba nyngkong ngi la phah da ka mail ha u 2019 hi, bad ha u snem 2021 ha ka 3 tarik u bnai March ngi la ïoh ban submit ïa ka memorandum bad la ïoh ban kren ïa une u juh hi myntri markhmat halor ka jingdonkam jong ka CAU bad ngi la pynsngew ha u ba ka jingshet shukor jong ka Payal's Cure Center, Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact 9863758600 or 6909717178. Aru sobke swagat ase. Meghalaya Congress pra BJP ke slam kurishe, desh te minorities thakia te violence aro hate spread instigate kuria karne kun khan attack te bishi vulnerable ase. Etu te Meghalaya Congress pra Chhattisgarh laga Chief Minister ke minorities ke protection diwole aro manu khan violence te responsible thakia khan tu task khan ke demand, task khan di kena justice deliver kurule lage koi kena likhishe. Party laga leader aro former minister RV Lyngdoh pra religious minorities khan karne protection mangishe. Where a church was vandalized, and we would like to express, we would like to condemn this act of vandalism, of atrocities against religious minorities, and we'd like to urge all the authorities concerned, right from the Government of India, Government of Chhattisgarh, to take strict action against the culprits and arrest them and punish them as per the law of the land. And we express our sympathy, we share our sorrow with the brethren in Chhattisgarh, Jagdalpur, who've had to face this atrocity, discrimination by the antisocial elements, who've even had the courage, temerity to vandalize a religious place. For the Christian community, that is a very, very sacred place. And this only shows the extent of the hate that is being spread in the country. And that's exactly what our leader, Rahul Gandhi, is trying to ensure that this hate doesn't spread. Now it's spread, it's come even to the extent of, you know, physically attacking the Christian minorities there, vandalizing the church there, only shows, you know, to what extent this hatred has percolated in the country. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Guwahati Kharguli te Governor laga nutun official residence laga foundation stone tu lay kurishe aji. Etu foundation stone tu Governor Jagdish Mukhi aro First Lady Prem Mukhi laga presence te laid kurishe. Etu nutun Raj Bhavan tu rupees 41.32 crores te bana ase. CM Sharma koishe etu nutun residence tu 18 moina te khotom kuribo koi kena. 18 महीना में हम ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करेंगे। आज हमारे PWD department में इतना कैपेसिटी बिल्डिंग हुआ है, हमारा पास जो भी प्रकल्प हम लोग स्वीकृत करता हूँ, उसका पीछे फाइनेंस हम लोग अच्छा से देख लेता हूँ और कॉन्ट्रैक्टर का टेक्निकल कैपेबिलिटी भी हम लोग अच्छा से एसेस करता हूँ। और उसी का बल में हम लोग एक लक्ष्य अपने आप ही निर्धारण करता हूँ। और ये राजभवन समापन के लिए हमने 18 महीना का लक्ष्य इंटरनली हम लोग ने निर्धारण किया था और ये लक्ष्य हम निर्धारित समय में ही ये प्रोजेक्ट हम लोग Karimganj District Chargola te ekta major ghatna hoise kali rati. Kuntu ekta abandoned bridge te ghatna hoi kena pasta manu jokhom khaise. Etu pasta manu bridge repair Silchar Karimganj logo connect kuria homai hua ase. Report hisab te tai khan morning pra rati tak kam kuri thakise. State Disaster Response Force team ke mati kena etu workers khan ke rescue kurise, kuntu piche te tai khan Karimganj Civil Hospital te loi jaise. Etu kam kura manu khan tu Rubel Hussain Barpuya, Akhtar Hussain Barpuya, Subodh Das, Khairul Islam aro Chandan Debnath khan ase koi kena identified hoise. যে সৰগোলা ব্ৰিজ, পুৰণা ব্ৰিজখন ভাঙি মানুহ চাৰিজন না পাঁচজনমান জখম, হস্পিটেল আহিছে। আমি আহি দেখিলোঁ চাৰিজনৰ অৱস্থা সংকটজনক। সিহঁতৰ ঘৰ চিলচৰ। এতিয়া সিহঁতৰ চিকিৎসা চলি আছে ইয়াতে। আমাৰ ডক্টৰৰ পৰাও ভাল হেল্প পাই আছে আৰু আমাৰ পুলিচৰ পৰাও সিহঁতক দেখভাল কৰি আছে। এতিয়া পূৰা ইনকুৱাৰী চলি আছে কি ব্যাপাৰটো। আমি খবৰ পালোঁ যে দলং গিৰি পেলাই মানুহ বোলে ইয়াত পৰি আছে আৰু বিশেষ অন্য নাই। লগে লগে আমি গাড়ী আহিলোঁ, আহি গম পালোঁ। তাৰপিছতে মানুহ চাৰি পাঁচজনমান আছিলে বুলি কৈছিলে। Already SP ছাৰে, SP sir নহয়, মানে আমি গম পালোঁ যে ইয়াত মানুহ নাই, অলৰেডি দলং ভাগি পেলাই তলত পৰি আছে আৰু তাৰপৰা চিলিণ্ডাৰ এটা আছিলে, চিলিণ্ডাৰটো উঠাই দিলোঁ। সেইটো একচুৱেল খবৰ পোৱা নাই, হৈছে বুলি। Chechama bosti tu ekta dangor bosti ase aro etu bosti pra manu kunba bi olai kena notun bosti banai lua laga bi ase. Aro hodai sal Chechama bosti aro Chechama pra olai kena alag bosti banai lua khan hodai sal log pai. Etu ekla hi nohoi, hoile bi etu bosti bitor khan te society te nam bhal bana khan ke bi acknowledge kure. Etu sal bi tai khan meet ekta organize kuri kena mon mili kena thakibole laga kotha kurishe. Ahibi etu laga details sabo. Teicie 55 voketa ki kehou hau sedeshü. U krütamiako süko mia kekra u ze ba mote. Derei u Christianmia u kepeleu sü u ruopfü puo ba, mu ruopfü süsü u ze bakecü süla uko za nunu shierdi uwe a rei kehou hanu sedekecü teiki uko ze kepeza di uko lie chüwekecü süsü pie shierdi nieko pengukeshü süsü zo. Thie uko kehou hau, kehou sekebau Menguzele Rio puo puotei hauha pie a ketsü la, puo pezie mu vorkeba pete pezie. Teicie 54, va 54 kehou voketako nu, süko nunu razo kehou hau geinu kemevi nguliekeba süsü a zoe sü pele. U krünie u ki pukecü, teicha zo dieliekeviu vor u chieu vü tsü kemo nu zo shierei, Ukepenuopfü u chieu vü mako khrie di, teicha zo kelhou me bu kromo kra parlie. Uko kromo kra parkelie ze. Pürü huo liekorü maya parlie. Sidi chate rüza vidi pürü huo lieko maya parkelie ze di. Pürü huo lieko nu rüna kasa pesiele rüna kekreiza tienurü. Themia vorko valie di rüna tsü kruo kra parkelie. Dimapur Eros Line parking lot te ekta Gypsy para Maruti 800 gari ekta ke mari kena polai jai paise. Gari mari dia Gypsy tu number plate bi nai aro driver ke bi chiniwole etia tak para nai. Ahibi details sabo reporter Adona logote. Ajikali notun driver bi bishi ase, reckless driving aro drunk driving laga cases bi bishi ase. To ekta khobor moikhan jani paise, ja kali Dimapur te ekta reckless driving, notun driver ase na, na mudu khai kena ase na, na itu tai chulawole najane na, itu tu kobo napare. Kintu ekta brother laga gari Alto 800 ke, itu tai back kura time te mari dia laga ekta khobor jani paise. Itu laga details moi khan janibo nimite yate kali tai bi tai laga gari, brother laga gari ase koise. To time, kiman time nisna te hoise, aro itu location bi kinika hoina, aro apni laga gari bi kiman bia hoise, itu moikhan ke details koi dibi. Itu to kali ase, date 4 January, around 1:25 aro 1:30 bhitor te ase. To moi New Market te jabo, shopping kuribole tate jabo koina olai thakise, hoilebi tate traffic bishi jam ase aro parking bi ni nathake. Etu karne moi ghurai na Eros Line te thik tate parking paise koina tate park kurina rakhise, ena hoina thengba shopping karne jaise. To tate 2 hours ena shopping kurina wapas ahi thakise, wapas ahina saisile gari to pura mari dina ase, tato piche la tyre, piche la darwaja to pura marina chipta kuri dina ase. Acha, hoina tate osor manu ke hudise moi, dukan malik khan ke, dukandari khan ke hudise, to tahan pa koise, "Hoi dada, dikhise, moikhan pa dikhise, hoilebi moikhan rukhabole try kurise, hoile tai narukhi na polai dise." Aro je gari la number bi saise, hoilebi gari la number bi thaki nai koise tate na. Aro ena hoina moi footage mangi na Apple Inn Hotel ase, tate footage, tate la manager ke moi footage ekbar sabo, kun ase janibo mon jai na. To ena hoina saise, hoi, moi bi saise aro moi saise, footage saise aro tate bi face bi clear bi nai taila na, aro gari la number bi thaka nai. Etu karne aro etu tai drunk hoina chulai ase na, aro gari chulabole najane na chulai ase, etu tu moikhan kobo napare na. Hoilebi je olabole bi eman time loina olai ase tai, aro je jabole bi eman time loina jai ase na, aro moi la gari tu pura damage. Aro etu ekla nohoi na, oi, marise, marise, eku nai. Jaina at least lagise koina namina sabo lage to tai na, ki hoise, kina lagise koina sabo lage. Etu sabi nai, aro je moikhan malik to hoi, gari la malik khan to nai. Hoile tahan at least kobole lage to manu khan ke, aina mari dise. To malik ale to moi ke contact kuri de, contact hoile rakhi dibo lage to. Ena bi nai. Marise, jai ase. So, iman tak. To itya brother logo moikhan kotha kuri kena ja kali tai shopping kuribole naja age te gari parking kuri kena kinika etu Gypsy buga wala apni khan itya screen ke dikhai dibo. Etu footage tu etu tai hotel laga tate osor te thaka hotel logo pra etu footage loise koise. To apni khan itya screen te dikha nisna etu white Gypsy ase. Tai back kuri kena etu tai laga gari dui bar, tin bar mari dia laga moikhan itya apni khan screen te dikha tu etu ase. To etu footage sa hisab te driver, etu Gypsy chula laga driver tu mudu khai kena ase na, na tai gari chulabole najane na, na tai notun ase, etu tu kobo napare. To eneka manu laga gari hoile bi eneka parking jaga te tu sob manu bi parking kuri na thake. Kintu lagi di kena ekbar first time apni khan footage sa hisab te first time lagi di kena tai aro front te aina aro back jaina aro ekbar mari dise. That means tai eku lagia la bi jani na thakibo, kintu tai eku tate tai acknowledge bi nakuri kena, tai etu ulai kena bi nasai kena tai wapas jai jala dikhi pai ase. Hoi, ketiaba tu galti bi hoi jai eneka nadikhi kena. Kintu dikhi na janise koile etu moikhan bi ekta manu kun kun hoile bi gari tu poisa pra loi kena kina laga ase. Moikhan Dimapur te traffic bi bishi bia ase aro parking bi pabole bishi tan ase. Kintu eneka moikhan ekta mistake kurile bi dusra manu ke hoile bi ekta bhabna kuri kena, driver khan ke hoile bi gari malik khan ke hoile bi age te brother pra koa nisna tai galti hoise, nohoile bi eneka ekbar eneka galti hoise koi dile, nohoile bi phone number khan bi eneka rakhi na koi dile, kile tai hoile bi tai la gari bia hoile bi kile tai etu accept nakuribo, nohoile bi tai bi etu eku nohoi galti ase hoile bi tai etu tai ke bi maaf kuri dibole la bi ase. Etu laga aji laga case, brother laga case tu iman dangor nahobo pare, kintu galti tu galti ase, aro galti kura manu bi etu next time hoile bi city bitor te eneka gari bishi jaga te chulabole najanise koile, nohoile bi olop notun ase koile hoshiar pra chulale bhal hobo. Moi Adonai Hare, with camera person Singbang, for Hornbill TV, Dimapur. Etu ase chatak la khobor, aro khobor ne sai thakibi Hornbill TV.